Rosing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi akenangsot lapen prekjak abirta nangkevanpi bom asonthotsi, pini lethot sitame nanglitum aphan isi akenangsot lapen prekjak abirta nangkevanpiji aphansi non neli karjap lake Biswanath alongri dak, Biswanath LAC keparlo Karbi Block Bothaijan dak Juipathu aklam alongsi do-iklo. Pini nelitum nanglitum aphan dak kevang pen nanglitum aphan birta nangkepaklangpiji aphan akabor-i lake. Dak jasemet abangke, Karbi Anglong pen angtan along penang an a-Karbi do abangphutin ta ilitum chinilo. Lason thakthaksi dak Biswanath alongri along kedo a-Karbi atum. Ladak jasemet abangke, Karbi National Convention labangso athepi enponsi ladak, rat amepi kapaman pon do, lasi labangso Karbi National Convention along alui sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok EM Lunsing Teron lapen dak Board Chairman, Mohon Tisso lapen, PDCK abarim a-chairman lo Songbijit Ingti Kathar, lapen ladak ex MAC ladak Kangjang Terang sitame nangchetongdun do lapen dak local MLA Pramod Borthakur pen chenglok ladak, penang an, ladak, kethe kiding abangphu atum nangchetongdun do, lasi alanglitum pensi, pini kopi pisi dak kachingki kachethanji ma nelitum un-an pen nanglitum aphan nangkepaklang ponji aphan, bor-i ponpo lapen, jasemet abangke ladak, labangso Karbi National Convention, labang kapatirpi pon lake All Assam Karbi Students Association, Karbi Lammet Amei, Karbi Cultural Society, lapen Biswanath District Karbi Rongker Rong Aje, lapen chenglok dak Biswanath alongri along kedo, dak prekjam prekjam hamphang asong alangtum pensi ladak kachepatirpi ponlo ladak, non nelitum lomso apor phip lo tangte ladak jasemet abangke, kethe kiding atum aphan, nelitum ethe thini alamthe nangkachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Neli along video journalist Longbamon Ingti do dak jasemet abangke, Biswanath alongri along kedo a-Karbi atum aphan nanglitum aphan nangpaklang ponpo ladak, arni so-ang pen pusitame alanglitum kosonsi, dak nangkachetongdun ma, dak, Biswanath alongri along kadokave rong 30, sose do laso rong 30, a-Karbi, atumsi ladak, arni so-ang pusitame dak Karbi National Convention along nangkachetongdun, nimarli, paimarli, po phurun atum sitame dak nangkachetongdun do, lasi non malomso apor aphi ladak Karbi Anglong Autonomous Council, CEM Doctor Tuliram Ronghang ladak, dak kedo a-Karbi atum aphan kopi alamthe si jumesen abirta pitekangji ma lasi chonghong phrong asonsi dolo, lasi nelitum sitame nanglitum aphan labangso, rat atum kachonghong phrong kopi alamthe akajumesen alamthe si dak kapaklang tekangji ma labangso alam nanglitum aphan, nangkapaklang ponji aphan nelitum bor-i ponpo, dak nanglitum aphan, paklang ponpo ladak theklonglo nanglitum Karbi National Convention ladak ladak jasemet abangke non ladak, amei dopon bomlo lasi, labangso amei along non alomso aphi pulo tangte nelitum la kethe kiding atum pen, chingki chethan pen pini labangso amei aputhak ladak pen nanglitum aphan paklang pon-ikpo. সন্থা, তেখেতসকলক আয়োজন কৰা হৈছে। আজি তেখেতসকলক মোক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে আৰু ইয়াত ৰাইজে যিটো আমি, তেখেতসকলক বহুত দিনৰ পৰা দাবী কৰি আহিছে আৰু আমাৰ শান্তি চুক্তি হৈছে, কাৰ্বি যিটো শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিছে কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰ, MOS, Memorandum of Settlement, সেই ক্লজত আছে 3.5 আৰু 3.6, যে প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্ট বসবাস কৰা কাৰ্বিসকলৰ কাৰণে এটা ST, সেইটো ষ্টেটাছ দিব লাগে বুলি কৈছে। সেই STটো এতিয়া অসম চৰকাৰে মানিলে, সেইটো আমাৰ লোকসভা নিৰ্বাচনৰ পিছত সেই গোটেইখিনি কামটো পূৰণ কৰিব। তাৰপিছত ক্লজ 3.6, সেইটো MOSত লিখা আছে, Memorandum of Settlement। কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু ছয়টা সংগঠনৰ লগত শান্তি চুক্তি হৈছে, তাত দফাটো আছে। সেইটো হৈছে যে প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বসবাস কৰা welfare autonomous council, সেইটো গঠন কৰিব লাগে বুলি কৈছে। সেইটো অসম চৰকাৰৰ এতিয়ালৈকে কামবিলাক আগবাঢ়ি গৈ আছে। এমাহৰ ভিতৰতে কৰিম বুলি কৈছিলে, কিন্তু এতিয়ালৈকে হোৱা নাই। এক মাহৰ মানে নিৰ্বাচন আছে আৰু এতিয়া আমাৰ কিছুমানৰ এতিয়া গঠন কৰাটো সেইটো প্ৰথমে ইণ্টাৰিমে গঠন কৰিব লাগে, সেইটো সময় লাগিব। গতিকে সেই গোটেইখিনি সময় এতিয়া চালি জাৰি গৈছে আৰু অসম চৰকাৰৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ, সেইটো প্ৰায় অন্তিম হ'ব। এতিয়া মানে নিৰ্বাচন থকাৰ কাৰণে সেইটো কৰিব পৰা নাই। আপোনালোকৰ নিৰ্বাচন ভূমিকা কি হ'ব এতিয়া? আপোনালোকৰ এতিয়া ভূমিকা? আমাৰ ফালৰ পৰা সম্পূৰ্ণ সমৰ্থন আছে। এই এইটো নিৰ্বাচনত শান্তি চুক্তিৰ, হয়। শান্তি চুক্তিৰ যিটো এইটো আছে, যিটো নেকি শান্তি চুক্তিৰ যিটো আছে আৰু আমাৰ NDA গভৰ্ণমেণ্টে যিটো নেকি নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই যিমানখিনি নৰ্থ ইষ্টত যিমানখিনি উগ্ৰপন্থী সংগঠনবিলাকৰ যিটো শান্তি চুক্তি কৰিছে, আজি NDFBৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কাৰ্বি ছয়টা সংগঠন আৰু ডিমা হাছাও, DNLA, সেই গোটেইখিনি সংগঠনবিলাকৰ যিটো আলাপ আলোচনা কৰি শান্তি চুক্তি কৰিছে, সেই গোটেইখিনি দফাবিলাকৰ আখৰে আখৰে এটা পালন কৰি গৈ আছে। গতিকে নিৰ্বাচনৰ পিছত, যিটো নিৰ্বাচনৰ পিছত, এইটো নিৰ্বাচনৰ ইছ্যু নহয় এইটো, কাৰণ এইটোতো এগ্ৰিমেণ্টতে আছে সেইটো। ইয়াত 3 বছৰৰ, 2 বছৰৰ আগতে সেইটো শান্তি চুক্তি কৰা হৈছে। গতিকে এইটো নিৰ্বাচন বুলি নহয়, এই গোটেইখিনি দফা আখৰে আখৰে পালন কৰা হ'ব। ভোটাৰ ৰাইজক কি আহ্বান জনাব আপোনালোকৰ কাৰ্বি? এই কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও ৰাইজক আৰু ইয়াত প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্ট বসবাস কৰা আমাৰ জনজাতি কাৰ্বিবিলাকৰ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু এই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং আৰু প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যিবিলাক অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আৰু কাৰ্বি আংলং আৰু প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্ট বসবাস কৰা সকলো সমস্যাবিলাকৰ সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত যে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত চৰকাৰ তৃতীয়বাৰৰ কাৰণে যে নৰেন্দ্ৰ মোদীক প্ৰধানমন্ত্ৰী বনোৱাৰ স্বাৰ্থত সকলোৱে ইয়াত সহায় সহযোগিতা কৰিব। কিমানখন আসন পাব এইবাৰ অসমত বিজেপি? অসমত 13খন আসন পাব। 13খন আসন। কাৰ্বি আংলং যিটো নেকি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো বিৰোধী শূন্য বুলি ক'ব পাৰিম। বিশ্বনাথৰ দেখিবলৈ পোৱা যায়, কাৰ্বি প্ৰধান অঞ্চল এটা বিটিআৰত অন্তৰ্ভুক্ত হৈছে, নতুনকৈ যেতিয়া বিটিআৰ এক্সটেনশ্যন হৈছে, তেওঁলোকৰ ৰাজনৈতিকেই হওক বা সেই সুবিধাসমূহ কেনেকুৱা হ'ব, সুৰক্ষিত হ'বনে নাই তেওঁলোকৰ? সেইটো আমাৰ যদি অট'নমাছ কাউন্সিল থাকিব, welfare autonomous council আমাৰো গঠন কৰা হ'ব। যিটো নেকি বিটিআৰবিলাক গঠন কৰিছে, যে বিটিআৰৰ বাহিৰে তেওঁলোকৰ যিটো গঠন কৰিছে, যিটো welfare development council, আমিও সংগঠন, আমাৰো যিটো নেকি আমাৰ চুক্তি আছে যে প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বসবাস কৰা যে ৱেলফেয়াৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ গঠন কৰা তাৰ দফা আছে, 3.6ত আছে। গতিকে সেইটো গঠন কৰাটো হ'ব। গতিকে সকলো যিটো বিটিআৰৰ যিটো সুবিধা পাইছে, আমাৰ প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বসবাস কৰা কাৰ্বিবিলাকে একে সুবিধা পাব। সেইখিনি হ'বগৈ। হ'ব। হ'ল, ন? ঠিক আছে। Thank you. মোৰ সৈতে উপস্থিত আছে কাৰ্বি ষ্টুডেণ্টছ ইউনিয়ন কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ সভাপতি। তেওঁলোকৰ সৈতেও মই কথা পাতিবলৈ মই যত্ন কৰিম। আচলতে কাৰ্বি নেশ্যনেল কনভেনশ্যন এই যি কাৰ্যসূচী কিহৰ কাৰণে গ্ৰহণ কৰিবলগীয়া হৈছে, এই বিতংভাৱে মই জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম। প্ৰথমতে আপোনাক এনি কাৰ্বি লাইফৰ তৰফৰ পৰা স্বাগতম জনাইছোঁ। আপুনি কি ক'ব, কাৰ্বি নেশ্যনেল কনভেনশ্যন আজি ইয়াত আয়োজন কৰাৰ বিষয়ে কি ক'ব আপুনি? প্ৰথমতে আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। দীৰ্ঘদিনীয়া সমস্যা কাৰ্বিসকলৰ, যে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ বাহিৰত বসবাস কৰা আমি যিকেইখন ডিষ্ট্ৰিক্টত আছোঁ, শোণিতপুৰ, নগাঁও, মৰিগাঁও, শিলচৰ, কামৰূপ আদি কৰি মোটামুটি আমি বাৰীখন ডিষ্ট্ৰিক্টত আছোঁ, কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওৰ বাহিৰত। আমাৰ দীৰ্ঘদিনীয়া সমস্যাটো হৈছে কি, এতিয়ালৈ আমি শ্বিডিউল ট্ৰাইব নহয়। আটাইতকৈ পৰিতাপৰ বিষয় এইটোৱে। আৰু আমাৰ যি ছয় সংগঠনে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত শান্তি চুক্তি কৰি আহিলে, সেই শান্তি চুক্তিত 3.5 আৰু 3.6 যিটো ক্লজ, তেখেতসকলে স্বাক্ষৰ কৰি আহিলে। আমাৰ দীৰ্ঘদিনীয়া দাবীও আছিলে, আমাক অট'নমাছ লাগিব আৰু শ্বিডিউলিং লাগে। যিহেতু তেখেতসকলে শান্তি চুক্তিত উল্লেখ কৰি আহিলে আৰু স্বাক্ষৰ কৰি আহিলে আৰু আজিলৈকে ইমপ্লিমেণ্ট কৰা নাই, সেয়েহে আমি এই ভৈয়ামত থকা যিখিনি কাৰ্বি, মানে কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওৰ বাহিৰত বসবাস কৰা যিসকল কাৰ্বি, তেখেতসকলৰ যি আমাৰ ছাত্ৰ সংগঠন, কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা, আকচাকে ধৰি আমাৰ আলসুৱা চেম, তাৰপিছত ইয়াতে আছে লামেট আমেই আৰু কেচিএছ আছে, সকলোৱে আমি সংযুক্তভাৱেই কাৰ্বি আংলঙত গ'লোঁ, চিএম ছাৰৰ লগত কথা পাতিলোঁ। তেখেতে আকৌ আমাক দ্বিতীয়বাৰ মাতিলে, মাতাৰ পিছত এই নেশ্যনেল কনভেনশ্যনৰ কথাটো আমাক ক'লে যে আপোনালোকে আমাক মাতক বুলি ক'লে। আমি জোৰ দিলোঁ, আচলতে জোৰ দিছোঁ এইটো কাৰণে যে যিহেতু আমাৰ এই দাবীটো পূৰণ হোৱা নাই, আমাৰ বিধানসভাতে আমাৰ উত্থাপন হ'ব লাগিছিলে বা বিধানসভাৰ পিছতে আমাৰ কাৰ্যকৰী হ'ব লাগিছিলে। আমি আগত যিটো কথা পাতিছিলোঁ আৰু যিটো এই মুহূৰ্তটো ইলেকশ্যনৰ মুহূৰ্ত, এই মুহূৰ্তটোত আমি এনে যাব দিব খোজা নাই, কাৰণ তেখেতসকলৰ পৰা আমি আশ্বাস বিচাৰিছোঁ যে এই যিটো আমাৰ এমপি ইলেকশ্যন, এমপি ইলেকশ্যনৰ ৰিজাল্টৰ মানে আফটাৰ 1 মান্থৰ ভিতৰত আমি বিচাৰিছোঁ যে আমাক যিটো আশ্বাস দিছিলে, মানে কাৰ্বি ৱেলফেয়াৰ কাউন্সিলটো যাতে ইমিডিয়েট ইমপ্লিমেণ্ট হয়। আৰু ইয়াত আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰে আমাক আশ্বাস দিছে যে আমাৰ যি কাৰ্বি ৱেলফেয়াৰ কাউন্সিলটো আমাৰ এক মাহৰ ভিতৰত, মানে এমপি ইলেকশ্যনৰ ৰিজাল্ট এক মাহৰ পিছত আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰক ক'ব বুলি কৈছে আৰু তেখেতক কনভিন্স কৰিব বুলি কৈছে। আৰু আমাৰ যি দাবী, এই দাবীটো উত্থাপন কৰি আমাক ইমিডিয়েট আমাৰ এই কাৰ্যক্ষম হ'ব বুলি আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। সেইকাৰণে আমি তেখেতসকলক মানে চিএম ছাৰৰ লগতে, মানে তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ লগতে যিসকল আজি আমাৰ এমএলএ আহিছিলে, তেখেতসকলক আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু অনাগত দিনত আমাৰ যি সমস্যা আছে, তেখেতসকলৰ জৰিয়তে আমাৰ সমস্যাৰ আজি সমাধান হ'ব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। হয়, এইখিনিতে মই আপোনাক এটা প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰিছোঁ, যিহেতু নেকি আজি ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং মুখ্য কাৰ্যকৰী সদস্য আজি তেওঁ এটা প্ৰমিছ কৰিছে যে ইলেকশ্যন হোৱাৰ পিছতে কাৰ্যকৰী কৰা হ'ব বুলি কৈছে। কিন্তু আমি যদি চাওঁ, বিগত এছেম্বলিত MLA বিদ্যা সিং ইংলেঙে প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰিছিলে ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনৰ ওপৰত, ক্লজ নম্বৰ 3.5 আৰু 3.6। তেতিয়া অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী তেতিয়া প্ৰমিছ কৰিছিলে যে এক মাহৰ ভিতৰতে গঠন কৰিম বুলি কৈছে, কিন্তু এতিয়া প্ৰায় 4-5 মাহ পাৰেই হৈ গৈছে। আপুনি এতিয়া আজি আকৌ আহি ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে আকৌ ইলেকশ্যনৰ পিছত গঠন কৰিম বুলি আকৌ তেওঁ আশা দিছে বা প্ৰমিছ দিছে। আপুনি ডক্টৰ তুলিৰাম, যিহেতু নেকি চিফ মিনিষ্টাৰে এমাহৰ সময় দিছিলে, তাৰপিছত আকৌ আহি তেওঁ ইলেকশ্যনৰ পিছত আজি গঠন কৰাৰ কথা কৈছে, আপুনি কিমান আশাবাদী? আমি মানুহ হিচাপে আশাবাদী, কাৰণ আমি এতিয়ালৈ যি বিচাৰিছোঁ এতিয়ালৈ পোৱা নাই। আৰু এতিয়া ইয়াতে মই ক'ব খুজিছোঁ, স্পষ্ট কৰিব খুজিছোঁ, যদি আমাৰ দাবীসমূহ যদি মানে 1 মাহ বা 2 মাহৰ ভিতৰত যদি পূৰণ কৰি নিদিয়ে, মই ভাবোঁ আকৌ মানে আমি সকলোৱে লগ লাগি জোৰদাৰ আন্দোলন কৰিম বুলি মই আলোচনা কৰিছোঁ। যদি তেখেতসকলে বাৰম্বাৰ যদি এনেকুৱা কাম কৰে, আমাক মানে ভুৱা প্ৰতিশ্ৰুতি বুলি এতিয়ালৈ ভবা নাই, যদি তেখেতসকলে আমাক ভুৱা প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমি সকলোৱে লগে লগে মানে জোৰদাৰ মানে আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। আপোনালোকৰ কামৰূপ জিলাতো কাৰ্বি নেশ্যনেল কনভেনশ্যন আয়োজন কৰাৰ কিবা পৰিকল্পনা কৰিছে নেকি? হয়, অলৰেডি কৰিছোঁ, কিন্তু টাইমটো এতিয়ালৈ ফিক্স হোৱা নাই। যদি টাইমটো আমি ফিক্স কৰিব পাৰোঁ বা ছাৰে যদি যোৱাৰ টাইমটো আমাক দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমি পাতিবলৈ কাৰণে যত্ন কৰিম। হয়, ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Biswanath alongri Karbi Block Pothaijan labangso Juipathu aklam along Karbi National Convention labangso amepi along abarim PDCK along chairman Songbijit Ingti Kathar lapen dak do organizer mate kachepatirpi atum alanglitum pen kopi ajoksi labangso amepi kapatirpi ponma, alanglitum akemang kopima labangso alamthe klardak alam kachini ponji aphan neli bor-i ponpo. Tebonsitame aphrangsi neli jasemet dak aluhi aman pen kachetongdun abarim PDCK chairman Songbijit Ingti Kathar akehai aphansi neli thethe ni alamthe arju ponji aphan bor-i ponpo. Akehai, pini bangso amei along nangli nangchetongdun lapen labangso amei aphuthak nangli ahin pen kopisi Karbi arat aphan nangli pachini ingtung akehai? Oh, aphrangsi NE Karbi Live nangtum aphanta neli ahin pen choro-iklo. Pini la Biswanath ahavar la Pothaijan along laso nelitum kebipon laso a convention ke, ini ke kedamtang 2021 laso aningkan ahut Central Government, Assam Government lapen six revolutionary organization, six Karbi revolutionary organization atum nelitum angbong isi peace accord dolo. Laso peace accord along Karbi Anglong lapen Dima Hasao angtan Karbi atum aphan alangtum chingthurji aphan isi Autonomous Council la kesengji alam do hadak, lake clause number 3.6 alongsi la tokdaklo, lapen ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao angtan kedo Karbi atum aphanta Scheduled Tribe status labang pinangji pu nelitum demand do, anke India government lapen Assam government atum alangtum labang ta ninghanglo. Ninghangsi la ta nelitum aphan hadak 3.5 clause number along la ta dolo. Lasi laso aphuthak kangcheng pen ta Karbi Anglong Autonomous Council non kedobom CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai alanglisi nilo nangcherapdunbomlo, lasi alangli pensi laso alam ko-an angdeng lo ma kele. Laso la hini status ko-an angdeng lo ma kele la clear pen Karbi arat aphan pachini aphan isi nelitum laso a meeting ke arni kehot pon lapen pini alangli vangsi nelitum ning arong alam lo, nelitum kadokave la dak Karbi atum alangli pini alangli amethang pensi nangchechaklo. Election jutdet te laso abang ke alangtum declare po pusi. La dak apor arni kehot tekang lapuson kopine kachechak tekang do-ik ma? Lason isi a time bound nangpi ke lalo, a-date abang ave, sitame time bound lo lake. Isi time bound ason lo. Mane labang ke mentu ne lapuson abang ke kailo, election det lote loge loge klemphitpo pusi nangchechak kanglo. La clause number 3.5 lapen 3.6 la hini ta implement po pusi kachechak tekang-ik ma? Oh, 3.6 abang implement bompo. Anke la 3.5 abang ke, ini ke 3.5 abang ke hala Karbi Anglong kedo a-Boro atum ta la demand bom. Lapen India government, Assam government atum la Boro organization atum ta alangtum isi mane lason peace accord chetokdet mane Karbi Anglong do Boro atum aphan ST Hills piji pu. La amatsi hadak kedo Karbi atum abang ST Hills abang ke pilongle lason he. Isi mane lason dokok. La amatsi laso apot alangtum kachingki aphan asapso apor enchot lang pu. Lason isi a-technical problem isi do. Sitame hala abang ta prapjin pen nangklempipo pu. Netum aphan nangchechaklo. Lapen netum ning chethepiklo, lata prapjin pen klemji pusi ning chethelo. Chorolo ke hai, neli dak chepatir pipon, jasemet abang ke dak All Assam Karbi Students Association, Karbi Lammet Amei, Karbi Cultural Society pen chenglok, Biswanath District Rongkerong Aje pen chenglok dak hamphang asong atum si kechepatir piponlo, tebon sitame dak leading kenpon ason pen ke dak All Assam Karbi Students Association lo, dak Biswanath District Committee along amephu iklo, Horenjit Teron, alangli pensi neli thethe alamthe karjupon kangtung dokok. Labangso Karbi National Convention nanglitum kachepatirpi keklem aputhak non het jong sir ahin pen klardak alam nangpachinidar pusi laso alamthe abang neli arju-ik-edetpo, kopi akemang pen ma pu abang ke. Sitame nangliphan karju kangtung abang ke Karbi National Convention pu labangso amei along pamuhet ladak MLA Bidya Sing Engleng ladak jasemet abang ke BJP aphan vote jok nangji, lapen Narendra Modi jindabad, dak Chief Minister aphan Doctor Himanta Biswa Sarma aphan jindabad pu kipu, Ranjit Dutta dak BJP candidate aphan jindabad pu kipu. Lasi dak nanglitum ke non political organization. Tangte nanglitum kopi apotsi labangso a-convention pen nanglitum la mane politically non la MP kilik aphrang la ke campaign pima, mante kopi ajoksi nanglitum labangso a-convention kebiponlo, nangpaklardun-ikji ma? Aphrangsi nangtum la neli Karbi Live aphan ta nelitum chorolo, dak nelitum organize dak do-an, nelitum dak nangchepatedun, nangchepatirpidun, dak nelitum KSA pen chenglok, dak KCS, la madam bai Rongkerong Aje pen chenglok, kadokave dak rai atum aphanta, nangtum ahin aphan kurvangthu pajir-iklo, nelitum ahin pen. Lasi non labang ke campaigning pu alam ta kalilo. Jitu nelitum akemang ateng abang ke, jitu pini Karbi National Convention. Itum jihetu ilitum kemang jitu non aphrang, neli aphrang alangli Ingti sir kan jason ta nelitum kemang abang ke pilo. Athema non pen kalilo abang ke hako pen ta non Karbi dak ko-an ne adin kedolo. Seta 3.5, 3.6 jitu ilitum kenangsot abang. Laso ajoine si laso amei abang ke kebipon-iklo. Seta pini labang ke kosonlo jon nelitum puthak-ikpo athema dak vang-iklo. Alangli nelitum matha abang ke alangli jitu sir kehai Chief Tuliram Ronghang sir vang-iklo. Alang mena si nelitum aphan anphu-iklo, ja neli vang-ikpo, neli rek angno, neli laso akam abang nelitum nangpachunpi-ikpo pu abangsi, lasi alangli nangchaklo, aphrang nelitum kachingvai pen ateng ta. Seta alangli kehai Bidya Sing Engleng kaningje alam abang nelitum ta alangli jihetu neli kamatha dam ateng abang alangli jihetu neli MLA, standing MLA amatsi alangli la speech pibom ahutsi alangli labang ningjedetlo pusi neli abang than pachini-ik rong pu labangsi. Athema jihetu dak abang ke nelitum jihetu kadokave ta non political organization penak aro athema alangli kipu ta la je BJP aphan vote jok nangpo lo. Nelitum abang ke mane pilo akam abang chok nangji athema nelitum jitu kemang ason, nelitum kesung ason, not only mane Karbi Anglong pen Dima Hasao pen kedo angtang. Jitu nelitum la scheduling problem nangli ta kadokave ta chini hurlo. Aro jitu nelitum aphan la council aputhak la jitu niki Autonomous Welfare Council labang chunlo putangte ilitum emethang amatsi, ne mo future aphan ta ansose rengme pu ajoine si laso a-convention mainly abang kebipon-ik. Ta alangli speech along abang asapso kelet do-ik chelo pu amatsi neli thanpon ingtunglo hai. Chok. Tangte dak jasemet abang ke Biswanath alongri along dak kedo a-Karbi atum aphan nangli ahin pen jasemet dak MP kilik ta nangle-ik bomlo, non niphai, Jangmi achiklo niphai 19 arni-iklo. Laso a-government si labangso clause point 3.5 lapen 3.6 ke implementation po. Lasi latum jongsi haidet aphi mate election det aphi si implement po pu alamthe lo. Lasi alangtum akehai abang ke isi pen le langdam tangte kenangsot ta dokok ason lo. Lasi kopilo pupo nangli ahin pen la jasemet abang ke nangli election purpose isi awareness aphan rat aphan nangli ahin pen kopisi message pingtung? Neli matha dam ateng abang ke aro ne non isi la dalam pani po athema election ke aphrang pen ta vang-ik bom dam-ik bomlo. Seta madu a-government ta he Non anta he ilitum non pen kali laso kachesong je nelitum aphan jitu ST aputhak ilitum non pen kali hako pen ta laso a problem dolo seta ilitum chingki bomlo kado aputhak non anta implement thekthelo ba madu ta he non anta thang issue avedetlo. Lasi non neli nadi pudam ateng lason ilo jongsi laso ason non implement thek putangte mane nelitum ta mane political pulang bisa monit aphan ke je BJP aphan jogoi pu madu ta pu thekthe. Anuttin ta kemang kaprek kaprek. Je non dak ke political party ke do-iklo kadokave ta. Sob ta he lasi non neli message abang ke jongsi laso kemang chomlangte jongsi mane pachun thekvek alangli jihetu chief, ilitum aphan Tuliram Ronghang sir nangpu kang-etlo je neli pichun-ikpo pu lasi mane matha hursi kemeji ma. Je neli dak pupe je BJP aphan jokvek nangji pu laso alam kali. Seta mane matha asonte. Seta nangli kipuji pu abang ke, jasemet abang ke ilitum kilik kevang-ik bompo, dam-ik bompo. Tebon sitame ilitum akemang dak Biswanath alongri along puchot kalilo, thoi along kedo Karbi atum an jongsi laso government haidet pen jongsi ilitum aphan implement det pulotangte latum aphan jokdet sitame thang akan hok ave pusi kipuji pu ma nangli. Pu abang kali. Seta la hele jongsi implement thek sar putangte kanohok ave puta pudam me. Chok. Kepajutsi nangliphan karju kangtung lalo. CEM kikhi dopiklo. Tebon sitame Doctor Tuliram Ronghang alangli Karbi Anglong alongsi alangli ke responsible CEM lo. Sitame alangli ke thoi along kedo Karbi atum aphan ta kachinghon pusi pudam nangkokpo. Kedamtang alam sitame Karbi hostel sitame kimrang ponbomlo 7 crore a budget pen. Ketang lata ningkan isi angbongsi patangji pu apot tebon sitame kopi akesung tong patang thekthedetlo ne labang ke neli non mat chini ponpelang. Tebon sitame alangli lapuson dak methang Karbi alongri along nangkachihumri kevang lapuson a CEM aphan nanglitum ahin pen kopisi akero pingtung? Non pudam daplo putangte hako pen ta he CEM do-ik bomlo Karbi Autonomous Council seta alangli ason son achingkime ba alangli ason aning chethe long inglong thoi pu thang kaprek matha thekpin pen labang te alangliphan chorore un-e aro mane kachoroji ta award ta ave. Athema alangli dak plain district aphan alangli penang an langponlo. Penang an akesung non pudam daplo putangte FRC aputhak ta alangli penang an hohailo. Aro angbong alom nangle chinilo BTR aputhak ta alangli penang an itum aphan hohailo. So, alangliphan mane kachoro mane express un-e alam abang ke. Lasi nelitum dak alangli ajat akesung punoi, nelitum pen contact do ba nelitum ta contact pu alangli ajat akesung ta he nelitum aphan nangrap-o lasi ansose alangliphan achithi pading ang, ansose alangliphan pekleng thevang. Chok, kepajutsi alamthe neli sar along pensi pajut ponpo. Non het labangso karju alamthe matiklo. CEM kikhi abangphu dopiklo. Tebon sitame prekchet pulotangte Doctor Tuliram Ronghang aphan ilitum dak thoi along kedo Karbi atum aphan kesung keboi alamthe nangkachihumri kevang bom. Pini lethot sitame alhi sarpo aman pen nangchetongdunlo lasi nangli ahin pen kopilo puji? Alangliphan ke isi alam he. Akimi akam keklem apot choro nangkokpo. Athema chorore te monit ta ning bidet pu mo aphi lason jonghele akimi akam klem ta monit atum akero pipe pu isi alam dokokpo lasi itum mane aru chorore te itum ta mane lake itum ta kehingno monit binakpo. Lasi choro nangji alangliphan ke athema alangli ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM chot. Ladak Plains District Karbi a CEM ke kali. Sitame alangli Karbi akesung ahut, kenangji ahut ke kaita alangli nangarjapdun vang. Lapusi alangliphan chorovek nangji. Neli ahin pen ta alangliphan choropiklo, nangtum a media jugedi pen. Choriklo ke hai. Lalo alanglitum Karbi National Convention ladak Biswanath alongri Karbi Block Pothaijan pathu aklam along kapaman pon alanglitum ahin pen klardak alamthe pachinilo lasi kevangjilang apor ahut sitame dak Biswanath alongri along kedo Karbi atum keduk kesung lapen alanglitum kachesong kopima angton abirta nangpaklang pon bompo. Tebon sitame pini abang ke la-ansi ington pon kokpo. Kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.